Good morning, students. Azir class to ami eta notun topic start korisu, and that is hardness of water. Hobo last class we finished off with syngas, synthesis gas kakno koi, tumar coal gasification kak koi, hone nai. So in today's class, Azir class to ami discuss korim about hardness of water. Etia tumar pani ami hard bili অথবা আৰু সফট বুলি ক্লাসিফাই কৰোঁ অন দ্য বেচিছ অফ হোৱাট হ'ব। এই যে আমি পানী মই লিখিছোঁ ৱাটাৰ, ইয়াতে মই মাজত লিখি দিছোঁ চোৱা, ৱাটাৰ ইজ ক্লাছিফাইড টু বি আইদাৰ হাৰ্ড অৰ ছফ্ট হ'ব। হাৰ্ড বুলি কৈছোঁ কি কাৰণত, when it does not form ladder, look at the spelling, LATHER, হয়নে? What do you understand by the word ladder now? এইটো মই সেই জখলাৰ কথা কোৱা নাই। লেডাৰ মানে ইংলিছত আমি জখলা, অসমীয়া জখলা কওঁ, ইংলিছত লেডাৰ বুলি কওঁ। সেইটোৰ স্পেলিং হৈছে কি, LADDER। Yes, so I'm not talking about this ladder, I am talking about LATHER. আমাৰ আটাইৰে তোমাৰ এক্সপিৰিয়েঞ্চ আছে, অভিজ্ঞতা আছে, পানীৰ লগত যেতিয়া চাবোন টুকুৰ হাতত লওঁ, then what happens, it forms foam. Yes, so when you take soap solution, phenyl and phenyl, hone, so hey form koratoke ami ki bili kau, ladder, LATHER, monot rakhiba hobo. So that particular water that does not form, mane pani tu sabunor contact ot ahar pasotu it does not form your foam, it does not form ladder. Hey particular water tu ami ki bili classify korim, ki bili goinno korim as your hard water. Is it clear? বুজি পাইছানে? আৰু যোনটো পানীয়ে তোমাৰ সহজে চাবোন সাৰ্ফৰ লগত, any kind of detergentৰ লগত it forms ladder, LATHER, or it forms foam, সেইটোক আমি soft water বুলি কওঁ হ'ব। So water is classified on the basis of its forming foam or ladder formation with soap solution, সেইটো বেচিছত আমি পাওঁ hard water and soft water. সাধাৰণতে আপাৰ আসামত যোনবোৰ, those of you who belong to upper Assam, that in those areas you'll find the water is hard বুলি কয়। Why the water is hard? It is said to be hard because of dissolved ions of iron and many other metals, হয়নে? So যাৰ ফলত কি হয়, you will keep on rubbing the particular soap, you will keep on finishing all of your detergents, all of your shampoo, soap solution, but then the particular water will not give rise to any foam. And now what is the demerit that you do not get a soapy or a foamy solution? কি হ'ব, এবাল্টিং লেতেৰা কাপোৰ, you take a bucket of your dirty clothes, yes, you put a lot of your detergent, you keep on rubbing soap, যদি ফেন নুঠে, if it does not form ladder, what will happen, will your clothes become clean? নহ'ব, হয়নে নাই? We know that soap is the medium by which it forms your micelle, হয়নে নাই? যাৰ বাবে it leads to your cleanliness of your bodies or your clothes, etc. So we will classify water to be hard অথবা soft, কি বেচিছত, depending upon whether it forms ladder with your soap solution হ'ব। hard water কেতিয়াও পানীৰ লগত, চাবোনৰ লগত তোমাৰ ফেন নকৰে, and soft water will form easily ladder with your বা foam or with soapy solution হ'বনে? এইখিনি ক্লিয়াৰ হৈছে তোমালোকৰ? এতিয়া হাৰ্ড ৱাটাৰক আমি ৱাটাৰক হাৰ্ড বুলি কি কাৰণত কৈছোঁ, বিকজ ইট হেজ ইয়ৰ ডিজলভ salts of calcium and magnesium in the form of কি, এইটো কি বুলি কোৱা হয়, HCO3- is known as your bicarbonate, হয়নে নাই? SO4(2)- টো আমি ফৰ্মুলা কৰোঁতে কৈছোঁ তোমালোকক, ইট ইজ এ ৰেডিকেল, SO4(2)- is সালফেট, Cl- কি বুলি কওঁ, ক্ল'ৰাইড, হয়নে নাই? চ' হাৰ্ড ৱাটাৰ তোমাৰ কেলছিয়াম আৰু মেগনেছিয়াম থাকিব ইন দ্য ফৰ্ম অফ বাইকাৰ্বনেটছ, ইন দ্য ফৰ্ম অফ ছালফেটছ, ইন দ্য ফৰ্ম অফ ক্ল'ৰাইড। ৰিজাল্টিং ফৰ্মুলাকেইটা লিখিব পাৰিবানে? যদি তোমালোকক কোৱা হয় ৰিজাল্টিং ফৰ্মুলাকেইটা লিখিব কওঁ, কেলছিয়াম ইন দ্য ফৰ্ম অফ বাইকাৰ্বনেট থাকিলে আমি কেনেকৈ লিখিম? ইয়াতে চোৱা, কেলছিয়াম হেজ দ্য ভেলেঞ্চি অফ 2, হয়নে নাই? মই এইবিলাক লাষ্ট ক্লাছত কৰিছোঁ, ষ্টিল উই ৰিপিট ইট এগেইন, কেলছিয়ামৰ ভেলেঞ্চি 2, বাইকাৰ্বনেট HCO3-, since it is a radical, what will be the valency? HCO3 তলত 1 লিখা, you cross multiply, when you cross multiply you get the formula of the compound to be CaHCO3
হোল টুৱাইছ বুজি পাইছানে কি কাৰণত কৰিছোঁ এনেকৈ কেলছিয়ামৰ ভেলেঞ্চি 2 এণ্ড when you write the formula of the compound then we get CaHCO3 whole twice এইটো হৈছে calcium bicarbonate if calcium is present in the form of sulfate তেতিয়া আমি কি লিখিম ফৰ্মুলাটো it will be CaSO4 calcium sulfate calciumৰ ভেলেঞ্চি 2 sulfateৰ ভেলেঞ্চি is also 2 so resulting কি হ'ব 2 cross কৰি you get the formula as CaSO4 if calcium is in the form of your chloride তেতিয়া ফৰ্মুলাটো কেনেকৈ লিখিম একে calciumৰ ভেলেঞ্চি 2 হয়নে নাই ইফালে যদি লিখো calciumৰ ভেলেঞ্চি 2 chloride or ভেলেঞ্চি 1 so the resulting formula will be calcium will be in the form of calcium chloride CaCl2 so মই কৈছোঁ that water becomes your hard if you have calcium and magnesium dissolved in the form of bicarbonate in the form of sulfate in the form of chloride so পানীত যদি তোমাৰ calcium bicarbonate থাকে ফৰ্মুলা লিখিছোঁ চোৱা calcium sulfate থাকে অথবা calcium chloride থাকে that means it will not form ladder পানীৰ লগত হি তোমাৰ নেফেনাব অৰ্থাৎ সেই পানীটোক আমি কি বুলি ক'ম it will be known as your hard water so we are talking only about calcium if now we talk about magnesium yes magnesium যদি মই calciumৰ জাগাত আনো তেতিয়া কি হ'ব magnesium also has the valency of what 2 so magnesium bicarbonate formula will be কি বুলি লিখি magnesium bicarbonate formula চোৱা MgHCO3 whole twice বুজি পাইছানে magnesium bicarbonate হয়নে magnesium sulfate যদি লিখো একে হ'ব magnesium sulfate formula will be also MgSO4 why because magnesium or valency 2 sulfate or valency 2 cross multiply কৰি 2 you get it as MgSO4 magnesium chloride MgCl2 so if you look at the board just like I said calcium বা magnesium যদি পানীত থাকে in the form of calcium carbonate magnesium bicarbonate calcium sulfate magnesium sulfate calcium chloride magnesium chloride আটাই কেতিয়া পানীত থাকিলে it will result in the hardness of water when it makes the water hard it will not form your soapy solution as a result your clothes will not be clean or whatever function you want to do etu amar kamot nahibo etia when we say about hardness of water next amar ahibo I have given you the note properly saba note tu tumi jetia tumar